Þannig að ég held að það sé eitthvað sem við megum aldrei gleyma, sko. Að þetta fólk sem að svara og það að takast á við, þetta kannski hjá þeim, bara enn eitt símtalið og þau eru öll voðalega kúl og allt það. En þau að tala við fólk sem að hringja inn mikilvægasta símtal á ævi sinni. Við veltum því oft fyrir okkur hvað gerir góðan neyðarvörð og við erum alltaf búin að vera að leita því í svona ráðningarferlinu ansi lengi. Þú þarft að hafa hennan áhuga. Þú mátt ekki hafa sjúklegan áhuga. Þú mátt ekki vera of mikið á bólakafi inn í lífi einstaklingana. Þú þarft að vera kannski ákveðið kærulaus. Þú bara svona tekur stöðuna, hvað í gangi, ég ætla að hjálpa þér, slaka þá, ég sendi hjálpina og hringdu í mig aftur ef það kemur eitthvað upp á. Þú þarft að hafa tekist á við lífið á einhvern hátt, sko. Og við höfum séð það margoft að þeir sem eru alveg reynslulausir, þetta of mikil reynsla að byrja á að vera hér. Þannig að, já, hvað gerir góðan neyðarvörð? Ég enn að leita. Við höfum alveg fundið fyrir því að fólk feimið við að hafa samband við Neyðarlínuna því að þeirra aðstæðu sé nú ekki svo mikil neyð. Við eigum alveg dæmi innhringingar frá þá gjarnan fólki af eldri kynslóðinni sem að talar mig að nei, það er engin neyð hjá mér en ég var nú bara að hugsa ef þú ættir einhvern kannski tiltækan að kíkja á mig en það nefnilega þannig að það kviknað í bænum hjá mér. Og veistu, okkur finnst þetta kannski fyndið en þá þetta kannski svona þess eðlis að það kviknað í pott á eldhúsinu, eldavélinni eða eitthvað slíkt og þú telur að þú getur nú að ráða við þetta sjálf, sko, eða sjálfur en svo áttar að það kannski gott að fá slökkvilið, svona að kíkja á þig. En í svoleiðis tilvikum þá aldrei að hika, bara hringi í 112, það er það eina rétt að gera.